Көҥүл тустууга СССР уонна Европа чемпиона, СССР Кубогын хаһаайына, аан дойду уонна СНГ чемпионаттарын үрүҥ көмүс мэтээллэрин хаһаайына, норуоттар иккардыларынааҕы кылаастаах СССР спортка маастара Василий Гоголев эдэр тустууктарга приемнар хайдах оҥоһуллалларын үөрэттэ. Бүгүн элбэх үлүм. Василий Николаевич үчүгдүк үөрдэр эбит. Ханнык приемнары оҥорорго үөрэттигитий бүгүн? Өттүк атахтааһын, мельница. Стойка Тустууга бастаан биһи хайдах букваны үөрэппиппит курдук прием хайдах оҥоһулларыгар оҥоһулларыттан үөрэтиэхтээхпит. Маннык прием маннык оҥоһуллар диэн, онно холобура биһиги ону үөрэппэтэхпитинэ биһи оҕолорбут таах үлүбээй тустарга үөрэнэллэр, ол иһин буоллаҕына үрдүк ситиһиигэ кыайан тиийбэттэр дии саныыбын. Тустуу нюанстара элбэх буолла Опыттаах дьоннор көрдөрөллөрө орох сиринэн атыннардаах диэн чаҕылара биһи биһи курдук буотах булахтара иһэн айыллар. Тонкостара көрдөрөллөрө атын буоллах Бу курдук Алтуонуттан тахса саастаах бэтэрээн тустуук чөл олох пропагандиһа Василий Николаевич сүр имигэстик эрчимнээхтик тутан-хабан хас биирдии хамсаныыны ааҕа чочуйда. Былырыыҥҥыттан тустууга сылдьар иккис кылаас үөрэнээччитэ Вова Борисов манна ылбыт билиитэ күрэхтэһиилэргэ кыайарыгар улаханнык туһалыа турдаҕа. Владивостокка барбытым, Логовышинскайга, куоракка, Харбалаах, Волгаҕа эмиэ. Онно хаһыс миэстэ буолбуккунуй? Хараҕар манна бастаабытым уонна иккистээбитим, үһүстээбитим. Оҕолор бу күннэргэ Илларион Федосеев кэриэһигэр ыытыллар республикатааҕы күрэхтэһиигэ кыттыахтара. Манна даҕатан эттэххэ, улуу тренер Дмитрий Коркин иитиллээччитэ Василий Гоголев баай билиитин эдэр тустууктарга үллэстибитэ алгыска тэҥнээх буоллаҕа. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.